Abarim Indian Army klembangphu atum aphan kedeng lapen karcho. Karbi Anglong Labour Union CC atum pen Labour Day mesen pen katalondun. Karbi Langpi along kortete lang kejang akibi aphan longlo lapen akleng aphan longlelang. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong pen bang 24 abarim Indian Army klembangphu atum aphan APHLC Law Secretary Central Committee Samson Teron lapen ari sangho atum pen Diphu Railway Station along Karbi apoho pen kedengpon abirta Hanjanglangso pen nelitum apherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Lasonsi pini Aru niphai 1 arni adap rang apor Diphu Railway Station along an APHLC Central Committee Law Secretary Samson Teron lapen ari sangho atum pen Indian Army along achokomar sakori keklem jutdetsi Karbi Anglong kachevang ahut Karbi apoho pen kedeng. Bangso kedengpon asai along kadokave bang 24 Karbi Anglong pen Indian Army klembangphu atum aphan kedengpon. Pinpur dame alanglitum sitame det longri aphan kachinghon pen methang apran chinghon hepin pen det jokvan nangji pu pen pinnang an aningkan Indian Army klemdun. Bonta non an abang India Gov pen alanglitum aphan kepasang mate retirement piponsi Karbi Anglong methang methang ahem along an nangchele. Laso along ning karong pen Samson Teron lapen ari sangho atum pen kangthum karni ajaime dengpo. Samson Teron pen kethanpon atengke alanglitum ke Indian Army retirement dengpon-et. Puvoiphit sitame Karbi Anglong apharman rong rup society aphan kemesen atovar keklempon nangji do nanglang. Laso along sai dengponji aphan kachoningriponthu. Ladak isi ning arong alam abang ke lahenlo, ilitum kaprek kaprek akhei pen ta do ladak, jasemet Indian Army along alangtum voreng keklem, lapen alangtum service along chipiduksi methang adet alongri aphan klemlo, lapen non abang ke kepatanglo latum abang ke, lasi latum abang ke non abang ke kesang aporlo, pension lo, lasi pini isi ning arong alam abang ke ladak itum local Karbi Anglong district pen saiselo. Kaprek kaprek akhei do, dak Bodo do, Dimasa ta do, lapen Kuki ta do, lapen itum Karbi, lapen Nepali ta do, Adivasi akorte ta do alangtum, lapen Tiwa ta do, lasonsi Assamese atum ta do, dak Khilonjia Assamese atum, lasi lapuson alangtum qualify dun thek ke lake itum aphan isi birta keme angthek pusi neli pen paklangpon lapen pini abang ke dak itum ning arong pen ilitum thangle pipejirpon mo vedes tame isi poho pen, Karbi apoho pen isi alangtum aphan dengponlo. Lasi alangtum aphan akero pilo, lasi non abang ke nelitum ahin pen ke isi alangtum aphan abang, alangtum kesanglo pusi, nelitum ahin pen kachoningridun abang ke lahenlo, kesang kalilang. Mane, there are so many things to do. Methang methang alongri aphan alangtum keklem kedamji aphan dopiklang pusi neli ahin pen choningripon de. Society aphan keklempon nangji lapen rong rup kadokave isi Karbi Anglong apharman isi thedung thedung akam alangtum klemponpo ba klempon thekpo pusi neli ahin pen tame alangtum aphan choningripon. Lasi alangtum angbong pen non inut bak, mane lamthe isi bak din. Anyone from your side, no? Speak. Take your time. First and foremost, I want to say, kardom, johar, namaskar. आप लोग हम लोग को बढ़िया से वेलकम किया। हम लोग इतना लंबा सर्विस करके सही सलामत आया और आप लोग हम लोग को इतना खुशी से वेलकम किया, इसलिए हम लोग आप लोग को धन्यवाद देते हैं। हम अपना दिल हृदय से दे रहे हैं। आगे आप लोग का हमेशा आशीर्वाद हो कि हम आगे लाइफ हम अच्छा से कार्बी आंगलोंग में कुछ अच्छा से काम करें। हम बहुत आदमी कार्बी आंगलोंग का ही है, रिटायर्ड होके आ रहा है, तो आप लोग का भी सहयोग जरूरी है हम लोग को, ताकि हम लोग सिविल के साथ मिलाप करके जी सकने के लिए। Thanks. Thank you. Aru niphai 1 arni Karbi Anglong Labour Union atum pen methang asem along song alama ingthurdunsi Labour Day mesen pen katalon thu. Adap porphai sirkep apor malom Karbi Anglong Labour Union CC along klembangphu bangphi atum chingrumsi sai hem along jaimek dengpo. Lasonsi laso along aluhi aman pen Labour Board Chairman Khorsing Timung chetong. Alangli rideng pensi song alama tame ingthurpon. Khorsing Timung pen kapachinipon ke arji dingklui pen Labour asai hem kehakpon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akanghon pen longpon. Lapen Labour Union la-an sose pangtangponbompo pusi ningjepon. Bangso along penang an Karbi Anglong Labour Union klembangphu bangphi Central Committee ameiphu Bidya Sing Rongpi, kongchunbang Bidro Sing Tokbi, East Karbi Anglong District Committee ameiphu Longsing Kramsa, lapen kongchunbang Barwel Tokbi, Organizing Secretary Sar A Hanse atum chetongsi mei mesen ingsamjin pen pechuppo. Neli pi apotsi pini ladak kini Diphu padangte Berla along pi apotsi ladak nelitum non labangso labour office along nelitum kachingrum nangkok ma. Kachingrum athe lapu henlo, nelitum okor dak Karbi Anglong si kali, nelitum All India ta pini ke labour function day do. Lasi labour amahang pathai karni pini ke. Lasi pini ke nelitum dak chingrum nangkoklo. Lasi nelitum labour labangso keklem nangji, kedam nangji, kepangtang nangji, kosonsi nelitum keklem nangji ma, lahai nelitum secretary lapen president atum aphan ta nelitum lahai chetong chingvai nangkok, chethan nangkok, lapen labour ko-an do ma nelitum ta chepaklang nangkok, lapen chingrum nangkok. Lasi labangso labour kachingrum aphuthak ke nelitum keklem kedamji koson ma, non kevangji aningkan koson ma, jo labangso neli kachingrum nangkok ke neliphan ta Autonomous Council Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang pen neliphan daito labour arpu nangpidet pen neli kedengdun labangso klem pame dam pamepo pusi neli arpu daito che-enlo. Lasi neliphan pipajirponsi neli non nangtum media athengno ta neli nangthan nangkoklo. Lasi nelitum non labangso labour kachingrum inang ke nelitum keklem kedam kadokave angtan chongdadam ta helo bing bing do, lahai chongdadam dede aphan rong ador kosonsi kethik nangji ma, bande kosonsi pini nelitum town koson area kethik nangji ma, lahai ta nelitum chingvai ponpon chethan ponpo, lapen pini ke nelitum labour function day ke ining karong arni, lasi nelitum pini ke nangtum kadokave nangtum media korte atum aphan ta neli nangtum aphan chorolo, lapen nelitum kadokave la nelitum kachetong korte ingjir aphan ta neli kadokave aphan ta chorolo, lasi nelitum labour function day ke nelitum okor dak Diphu pu cha kali, neli non along along ta neli chengbompo, la homosti ingkoi ra throk ta chetangte tik ke nelitum dambom klembompo, labour pangthangbompo non abangke. Athe nelitum dak labour ke nelitum klem pame dam pame si neliphan daito nangpilo. Lasi nelitum non Doctor Tuliram daito nangpi ateng nelitum aphan non hem nangpilo. Doctor Tuliram aphan kanghon pen non labangso labour office ta non nangpipo, nelitum longlo. Lasi nelitum non angdeng chokche cholang, laso angdeng ta nelitum non longpo. Lasi alangli nelitum aphan nangpi-etlo, lasi nelitum non chodeng longpo, labangso office nelitum labour office ta dopo. Lapen ke la chot ta kali nelitum aphan ako kanghon thu, CEM nangkanghon pen ako non nelitum aphan la gari motor kadokave kedam abang aphan ta neliphan ta nangpiponpo. Lapen ke labour kosonsi klem nangji ta, labangso labour ta nelitum aphan ajakong nangpipo si alangli japonlo, lasi nelitum la non labangso keklem kedam aphuthak anta kadokave nelitum Karbi Anglong arat neli ahin pen ta neli chairman daito che-enlo, che kemesen me-etji aphan keklem dam aphansi, lasi nelitum chesikponlo. Je labangso May Day pini International May Day, ilitum Karbi Anglong chot kali, pirthe adang along labangso International May Day katalon along ilitum tame Karbi Anglong pen ta isi pachetongdunsi ning arong aje pen pini labangso May Day katalon along Karbi Anglong arat do-an tame nelitum aphan ahirjume lapen akerap nangkepidun thek apot Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan ta neli choningrilo, chorolo. Je lapuson nelitum aphan akanghon lapen akerap nangpidun thek apot kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahirjume lapen arnam ahirjume alangtum aphan pipajirlo. Lasi neli isi Karbi Anglong arat aphan pachini angtung mang lalo, je labour union kopi apotsi nelitum kesengpon nang ma pulo tangte, ilitum labour atum ke penang akesung kachechak nang, lapuson aning kipung atum dopiklo, laso kesung pen kachepajokji koson abidi ma pu labangso akematha kesung ajok pini nelitum Levar Union along pharo pharo amonit si nelitum along nangvanglo, labangso union along nangdodunlo. Lasi nelitum iphrang pen abangke kam keklem kosonsi kemesenji ma labangso do-an arat pen nelitum isivet iklaivet si nelitum kam klem ponrapetpo pusi nelitum kadokave pen nelitum chingki chingvailo. Lasi nelitum akesung abang lalo je ilitum labangso neli kaike ta ningjelo, Karbi Anglong ke ilitum phan 70 arat ke ilitum din hajira mate la eri hongni lapen ke hongni ibu phrup pen keklem kechochot labangso abangphu bangphi saide pusi ilitum akesung thetang khangjang. Chelang damnang pulo tangte ilitum non ladak Karbi Anglong pen angtan kedam atum penang adim damlo, haladak dam pen company along kedo dam pen akesung thepik. Komane kithi dam puson tame itum arjulongbomlo, lapen kangbo damlo puson ta arjulongbomlo. Lahai aphuthak ke kopi pusi donangkok pulote ilitum Karbi Anglong along labangso avarsai isi kachethu ponpedet apot. Ilitum ladak government asai pen prenglok, private asai tame dak dopik khangjang. Setame angtan pen kevang atum aphansi varsai pirong ajok neli choningrilo je ilitum dak local atum aphansi penang adim ke varsai pipon nangji pusi neli choningri dam tu. Rat saide apotsi nelitum aphan kanghon pen labangso akerap bate jikunu atame alangli CM dobom ahut nelitum isi bak akanghon pen nelitum nangrap ponpo pusi neli pini media hoi pen alangliphan tame klardak pen neli choningri ponlo. Lasi choningrilo pini labangso mesen me-et pen nelitum ning arong aje pen labangso program kepachun long thek apot neli Karbi Anglong arat do-an aphan neli ahin pen ning kangsam akardom pajirsi neli lamthe la-an tangkoklo, kardom. Hok le dam sitame alanglitum 100, 200 nangkepidunsi ke-onglo, alanglitum aphanta chorolo. Lasi nelitum ladak pini 1 tarik May Day aphanta nelitum kam pachun longlo, lasi neli ahin pen la-an verlo. Kardom. Tangte non malomso apor aphan birta amo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Baithalangso thana keparlo Hongkram Karbi Langpi along pini kortete lang kachinglu dam amat kortete banghini ta lang jangchok pusi birta longdun. Birta kelong ateng ke akibi aphan ketheklong pen Dongkamukam Hospital along ponphitlo. Seta achethe avedetlo pusi doctor pen pachini. Baithalangso thana keparlo Hongkram arong amekar Durge Chetri lapen Minu Chetri atum asopi kortete banghini Karbi Langpi aroi along lang kejangchok abirta karjulong pen Baithalangso ahavar arat manghuprong. Birta kahumri dam pen kelong ateng ke Durge Chetri atum asopi kortete Susmita lapen Sangita Chetri atum lang kachingluji aphan anerlo porphai 1 ra minute 20 apor malom Karbi Langpi aroi along sundamlo. Lang kachinglu dam rapet chepho chero inut a-osopi lang kejang thekdun long pen kortete atum lang kejang abangpi aphan kerapdunji aphan bor-i. Lason kesung apor ahutsi kortete banghini lang jangchoklo. Aphi akibi aphan kiri si longlo. Seta achethe avedet. Halapu akleng aphan ke kiri longlelang pusi birta longthu. Rong amekar atum pen kapachini ateng ke kortete banghini ta Baithalangso Semson Sing Ingti College alongsi lo kechar. Lang nangchinglu. Amat la punu asopo abang, punu asopi abang ke first kejang paphrang tho. Amat hala korte banghini abang kacherapdun amat. Hala inut aphan abang ke para esor arisomar atumsi nangrapdundetlo. Amat hala banghini abang kejang ruilo taho. Amat halatum aphan abang rap thekthedetlo. Te la alo ma longle la? Inut aphan abang long alo, inut aphan abang ke non ribom lang. Inut aphan ke Dongka Hospital si ponlo, amat un-edetlo taho. Non Dongka Hospital pon abang ke Sangita Chetri pu. Lang arlo. Hala akleng abang ke longlelang, hala abang ke Bunu pusi hem ir-ir. Amen binong abang ke koson ni school, oh, Susmita Chetri pu. Susmita Chetri. Latum Semson College si college dunbom korte banghini ta. Baji 1 ra minute 20 malom pu. Nang ta longledetlo di? Longlelang akleng aphan abang ke. Kleng abang aphan longledetlo. Kebi বৰ দুখৰ বিষয়, মৰ্মান্তিক এটা ঘটনা হয়। আজি একে ঘৰৰে দুইজনী গাভৰু ছোৱালী, তেওঁলোকে আমাৰ এই বৰথাংচু আপোনাৰ পাছ কৰি আপোনাৰ কামপুৰত ডিগ্ৰী কৰি আছিলে। দুইজনীয়ে আজি নদীত গা ধুবলৈ আহি তেওঁলোক দুইজনী নিৰুদ্দেশ হ'ল, নদীৰ পানীতে জাহ গ'ল। এতিয়া এজনীক পাই আমি যেনে তেনে ডংকাত পঠিয়ালোঁ, কিবা উপায় কৰিব পাৰিম নেকি বোলে। আৰু এজনীক NDRB সকলো নাও ভূঁই আদি কৰি গাঁৱৰ মানুহে ইত্যাদি কৰি সকলোৱে বিচাৰি আছে, এতিয়ালৈকে সক্ষম হোৱা নাই পাবলৈ। গতিকে মৰ্মান্তিক ঘটনা, একে ঘৰৰে দুজনী ছোৱালীৰ যিটো অৱস্থা হ'ল, উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক, গতিকে আজি সেই ঘৰৰ সন্তান হিচাপে সেই দুইজনীয়ে আছিলে, আৰু আগলৈ নাই, পাছলৈ নাই। গতিকে এনে এটা দৃশ্য আজি দেখিবলৈ পাই আমাৰ গাঁও গোটেইটো শোকাকুল হৈ আছে। গতিকে গাঁওখিনি সকলোৱে কান্দা কটা কৰিছে আৰু সকলোৱে আশা কৰিছে। মানে যে হৈছিলে কি, মানে গা ধুবলৈ আহিছিলে? গা ধুবলৈ মানে তেওঁলোক ঠিক তেনেকুৱা 12টা মান সময়ত তেওঁলোকে গা ধুই, কেতিয়াবা ঘৰতে ধুই, কেতিয়াবা নদীত ধুই, তেনেকুৱা কৰি কৰি আপোনাৰ আজি মঙলবাৰ বজাৰো আছিলে, ঠিক তেনেকৈ মাকো গৈছিলে বজাৰলৈ আৰু পেহীয়েকে তেওঁ চাৰিওজনী বোলে গা ধুবলৈ গৈছিলে। তাতে আপোনাৰ চাৰিওজনী গা ধুবলৈ যোৱাৰ পিছতে আপোনাৰ গৈ তিনিজনীয়ে পানীত সোমাল, কিন্তু এজনীক যেনে তেনে ওচৰৰে ল'ৰা এটা আহি পেলাই তাক বচাবলৈ সক্ষম হ'ল আৰু সেই দুজনীক বচাবলৈ যাওঁতে পিছত তেওঁলোক পানীতে ডুব খাই নাইকিয়া হ'ল। গতিকে অনেক চেষ্টাৰ ফলতো সি নোৱাৰিলে। পিছত ওচৰৰে থানা জনালোঁ আৰু গোটেই NDRB, RB এইবিলাক জনাই লৈ আমি এতিয়াও বিচাৰি আছোঁ। তাৰ ভিতৰতো অনেক বাধাও দিছিলে বোলে তাৰ পেহীয়েকে, কিন্তু সেইটো নহ'ল। সেই বাধাক নেওচি পেলাই তেওঁ গৈ তেওঁলোক এতিয়া এই কালক্ৰমে তেওঁলোক এগৰাকী যে পালে, এতিয়া ক'ত পঠিয়াইছে? এতিয়া এই এগৰাকী পাই আমি লগে লগে এম্বুলেঞ্চ মাতি আনি আমি ডংকাত পঠিয়াইছোঁ, বা কিবা এটা উপায় হ'ব পাৰে নেকি বুলি, বা বচাব পাৰে নেকি বুলি এতিয়াও ডংকাৰ চিকিৎসালয়। চিকিৎসালয়ত পঠোৱা হৈছে। গতিকে এতিয়ালৈকে কি হৈছে নহৈছে এইটো খা খবৰ পোৱা নাই। আৰু আন এজনীক বিচাৰি আছে এতিয়া সকলোৱে, নাৱে বা NDRB আহি পৰাও বিচাৰি আছে, এতিয়ালৈকে পাবলৈ সক্ষম হোৱা নাই। গতিকে কি হয় এইটো ক'ব পৰা নাই। Pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.